Fakultas Tenaga Indonesia. Saya di sini akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Sebelum melakukan tindakan, saya akan memperkenalkan alat-alat yang stetoskop, stetoskop, cairan desinfektan, tisu, bengkok, spoon, hand sanitizer, dan air hangat, termak, juga ada handuk. Selamat siang Ibu. Sebelumnya perkenalkan saya Rasis Rama. Saya di sini akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Sebelumnya saya boleh melihat gelang identitas Ibu. Baik Ibu, atas nama Ibu Dwi ya, dengan usia 24. Baik Ibu, jadi tujuannya di sini adalah membantu pernafasan, merangsang batuk serta melegakan pernafasan. Baik Ibu, sebelum saya melakukan tindakan, saya akan menutup tirainya serta cuci tangan terlebih dahulu ya Ibu. Ibu, saya pakai instruksi kerja Ibu. Baik Ibu, sebelum saya melakukan terapi dada, saya akan menghitung frekuensi nafas Ibu. Dari Ibu. Baik Ibu, frekuensi nafas Ibu normal ya. Saya mau izin Ibu bisa terlebih dahulu. Baik Ibu, sebelumnya saya cek dulu ya Ibu. Ibu, saya cek dulu. Baik Ibu, saya periksa yang bagian belakang. Baik Ibu, hasilnya terdapat sekat di bagian lobus anterior dan distal dorsal. Baik Ibu, Ibu bisa sedikit ke belakang dan bersandar. Baik Ibu, kepalanya bisa sedikit saya baik, ini waktunya sekitar sampai 15 menit Ibu. Sudah selesai, kemudian profil dada juga melakukan. Baik Ibu, silakan semua Ibu merasa keluarnya dan juga mengatasi
Dadah.